क्वेश्चन साथ में लिखेंगे, हेडिंग लिख दी तो उसके बाद अब क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। हमको क्वेश्चन दिया है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी ऑफ ₹1000 फॉर 5 years। राइट डाउन द क्वेश्चन, फाइंड आउट प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन एन्युटी ऑफ ₹1000 फॉर 5 years। दिस इज द क्वेश्चन। इसमें हमें क्वेश्चन में डायरेक्टली लिखा हुआ है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी निकालनी है। ₹1000 हमारी इन्वेस्टमेंट है फॉर द एंड ऑफ 5 years। कैसे निकालेंगे मैं बताता हूँ। देयर आर 2 मेथड्स, एक डिटेल मेथड है, एक शॉर्टकट मेथड है। मिराज म्यूट योर माइक। दिस इज द क्वेश्चन। विल मूव ऑन टू द सॉल्यूशन नाउ। फर्स्ट विल मूव ऑन टू द डिटेल मेथड। Solution part. First column will be your year, second will be your cash flow, third column will be your present value factor, and the last one will be your present value. ये सम टोटली पहले वाले सम जैसा है। प्रेजेंट वैल्यू निकाल दोगे, जो सम हो जाएगा वो एन्युटी की वैल्यू हो जाएगी। लेकिन एक्चुअली एन्युटी इस फॉर्मेट में सॉल्व नहीं करते, एक शॉर्टकट मेथड होता है, वो इसकी बात बताऊंगी। ईयर में 1 2 3 4 5। अब क्वेश्चन ने यहाँ पे बोल दिया 5 years तक, तो अगर टेबल ना दी हो तो कंफ्यूज मत होना, तुम्हें खुद से ईयर का कॉलम बनाना है। 1 2 3 4 5 एट द एंड ऑफ 5 years, दैट मीन्स फॉर 5 years। कैश फ्लोज विल बी सिमिलर क्योंकि हर का 1000 ही दिया है। 1000। नाउ अगेन रेट ऑफ इंटरेस्ट इज योर 10%। चेक योर टेबल, सेम टेबल फॉर योर इंटरेस्ट, सेम वैल्यूज ही आएंगी पहले वाले क्वेश्चन में जो आई हैं। 0.909, नेक्स्ट इज योर 0.826, नेक्स्ट इज योर 0.751, नेक्स्ट इज योर 0.683 एंड द लास्ट वन इज 0.621। अब जब एन्युटी बोला है ना तो हमें इसका भी सम करना पड़ेगा। We are being told to calculate the present value of annuity, so we'll do the sum of present value factor also. Add this, you'll get the figure 3.790. 3.790. Next thing, we'll multiply and keep the figures over here. Just a second. We'll multiply and keep the figures over here. 751, 683, 621. And we'll get the answer as 3790. We'll get the answer as 3790. Normally when we calculate present value of annuity, we write PVN, present value of annuity, is equal to future value multiplied by present value interest factor of annuity। फ्यूचर वैल्यू इनटू प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर ऑफ यूनिटी। अब ये क्या होता है? फ्यूचर वैल्यू हमारी एक ही क्वेश्चन में दी हुई है डायरेक्टली 1000, सो डायरेक्टली विल पुट 1000। अब अपने लॉगबुक पे आ जाओ, उसमें देखो तुम्हारी टेबल में प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर फॉर एन एन्युटी की टेबल, उसमें 10% फॉर 5 years देखो। 10% फॉर 5 years, व्हाट इज़ द वैल्यू? 10% for perfect 3.791. The answer will be 3791, which is the same answer which we got from our previous calculation. Okay, starting with the question part. This is the part of your question. First column is your year. In years there are 1 2 3 4 and 5. Coming to your part of your cash flows, this will be given in the question itself. 500, 1000, 1500, 2000 and 2500. In the question, this part is given. Assume that this part is given. Don't focus on writing right now. Please look over here. Later I'll give you the time to copy.
You are given two columns in the question, year and cash flows. You need to find out the present value. Find out the present value. In the previous sums, we discussed like only 500 was given or only 1000 was given. But in this case, we are having different values. So coming to this question, for your solution part, I am not making it again and again, but if this question is given, you need to prepare different columns for your solution part. This will be the first column for your solution. This will be the second column. Third column will be your present value factor. Third column will be your present value factor. Assume that find out the present value at 10% rate of interest. This is also the part of question. Rate of interest. Third column in your solution will be present value factor, and the fourth value will be present value in rupees. Fourth column will be your present value in rupees. Now, how to check out your present value factor in your logbook? Take your logbook. Take your logbook. Now come to your heading of present value interest factor. Present value interest factor. Now, yesterday we discussed that when present value has to be calculated, we look at the table of future value. When future value is to be calculated, we have to look to the table of present value. But in this case, the formula will be different. I am writing the formula also at the last. Present value is equal to cash 1 plus I plus cash 2, 1 plus I raised to 2, cash 3, 1 plus I raised to 3, dash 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 plus cash n, 1 plus I raised to n. Just listen to this carefully. If you will not get it again, I will explain it again. Coming to the conclusion of this part, this will be cash flow present value interest factor. C2 present value interest factor 2. C3 present value interest factor 3 plus dash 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 dash. Now, coming to the concept again. This was the formula for your present value. हमने जो पहले सम्स किए 1/1 plus I raised to, ये हमने सम्स किए थे जब हम प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करते हैं. ऐसा अजम्पशन मत लगाओ किसके लिए कौन सा टेबल देखना होगा, यहाँ से ही समझ आ जाएगा. ये फॉर्मूला है. जब कैश फ्लोज अलग अलग दिए होंगे तो कैसे करना है. दिस इज योर कैश फ्लो 1, मतलब ये 500 दिया अपॉन 1 plus I raised to n. ये फॉर्मूला हमने कल ही देखा, ये प्रेजेंट वैल्यू का होता है. ये प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला होता है. मतलब ये जो है ना प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर, ये हम प्रेजेंट वैल्यू की टेबल में चेक करेंगे. चेक आउट द टेबल ऑफ योर प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर इन योर लॉगबुक. प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर फॉर योर फ्रॉम योर लॉगबुक. एवरीवन, I assume you have got your logbook printed till now. Okay, coming to your logbook, present value interest factor. Now your interest rate is your 10%. Interest rate is given in 10%. Check out for the first year, it is given as 0.909. Check for the second year, you are given 0.826. Check for the third year, 0.751. Fourth year, 0.683. Fifth point, 0.621. Need to carefully check your logbook. For this type of cash flows, you will be looking to your present value factor when you need to calculate the present value. At the top of every different sums, please write it down which logbook to be taken into consideration. Now the next thing is, you will multiply this with this. That means 500 into 0.909. You will get 454.5. Next is your 1000 into 0.826. 826.
Next is your 1500 into 0.751. 1126.5. Next is your 2000 into 0.683. 1366. Next is your 0.621 into 2500. 1552.5. We'll add all this. We'll get 5325.5 as our present value. I'll write this formula again. Please go through the sum. If you have any doubt, please ask your queries.